gamaq kakaq. Malik lalo side kakaq bareng kance aku. Malik lalo side kakaq bareng kance aku. Maraq idap aku telang nyawe, idi kakaq telang nyawe. Dengah kabar side gen merariq, de gamaq kakaq. Ancen nine saq mele dengan toaqde. Kance nine saq mele dengan toaqde. Lain wah bejanji, janji. Jos. Saling sayang. Laguq nane side ingkar janji, de gamaq kakaq. Bilin aku, bilin aku. Bilin aku, bilin aku, kance Sakit angen saq tepemeni. Sakit lalo angenku kakaq. Timbang idup jauq sengsare, de gamaq kakaq. Araq Masih bareng kami di sini, pada kali kembali ke Dada Jaya. Khusus kembali untuk ada. Yo. Tutupan botelmu, tutupan oplosanmu, emang nyawamu. Aja terus-terus bergane. Ora ana gunane. Huya! Huya! Hey, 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 huya! Ora emang duwite gawe tuku banyu setan. Apa ora mikir ya bener, itu wis rusak pikiran. Ojo diterus mergo ora ana untunge. Yo cepet marinono pandemi ben gawa umure. Huye! Oplosan, oplosan, huya, huya. Aja sawane kae kanca-kancamu, akeh sing padha gelempangan, uga akeh sing plesetan. Dan ulang. Ganti terus terjadi. Akeh sing padha gelempangan, akeh sing padha Cuya! Tutupan botelmu, tutupan oplosanmu, emang nyawamu, ojo terus-terus mergane, ora ana gunane. Tutupan botelmu, tutupan oplosanmu, emang nyawamu, ojo terus-terus mergane, ora ana gunane. Huye! Ho, ho, ha, he, ho, ha, hi, ho, ha, hi. Pat mari nono penggawe buncing gawa umure. Lagi-lagi oplosan kembali untuk anda. Yoi! Hiya, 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 hiya. Sawane kanca-kancamu akeh sing padha gelempangan. Uye, uye. Juga akeh sing pelesetan tinumpake ambulan. Ya wis cukupno anggonmu mendem. Ya wis no anggonmu gendeng. Yo mari-mari yo, yo lereng-lerengno, ojo diterus-terusno. Oposan lagi, tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, emang nyawamu, ojo mbok terus-terusin, mergane ora ana gunane. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, emang nyawamu, ojo mbok terus-terusin, mergane ora ana gunane. Huye. Ha, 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 huya. Ha, ha, huye. Ha, ha, huye. Oke, baik, demikian dari satu persembahan DJ Request kembali. Kita ingat janji, oke, ditunggu dulu. Masih bareng kami di sini. Bunga, perang Cina, iya, perang Irak, iya, perang Lombok juga, oke. Namun request yang selanjutnya dulu. Yang minta perang Cina, sebentar dulu. Satu persatu requestnya. Yang minta apa tadi, Mas? Apa? Ingat janji. Oke, ditunggu ya. Satu persatu dulu. Ada request yang duluan masuk di sini dulu. Yang minta ingat janji sebentar dulu. Kita masih digoyang di teman-teman dangdut Indonesia. Kali ini yang udah ngetren di Belanda, komposisi dangdut yang lama namun asik juga tuh. Kita nikmati, kita sepadukan dulu. Ada Bunga. Tarik. Tarik. Tarik lagi. Angkat lagi. Tarik, sis. Semongko, Ibu, ya. Kau nak semongko nih, kau nak semongko nih. Kau nak semongko nih, kau nak semongko nih. Wih. Cak. Jas. Merana, kini aku merana. Kekasih tercinta entah di mana. Sendiri kini ku cipta sendiri. Tiada tempatku bercerah lagi. Di mana kini entah di mana. Impian yang indah di mata. Ku bunga, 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 bunga. Jangan kau garis luka di dada. Di dada. Sungguh diriku takkan kuasa. Campakkan kenangan. Bungaku. Asik. Impian yang entah ke mana, rindu tersapa manja saat kau berada di sisiku. Kini tinggal aku sendiri, hanya berteman dengan sepi, menanti dirimu kembali. Di sini ku terus menanti. Akan ku coba untuk menanti dirimu kekasih. Oh bunga, oh bunga, kini kau berada. Jangan biarkan diriku dalam keseorangan. Bunga, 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 bunga. Jangan kau gores luka di dada. Di dada. Sungguh diriku takkan kuasa. Campakkan kenangan. Bungaku. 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 Oh, bungaku. Oke, baik, bunga sudah berlalu. Jawak, ya Allah. Napi? Aneh jawak ngege. Mung kenyamen kuang wae malik, oh Bapak, ya, oke, sila. Oke, selaku epen gawe atau permintaan dari tuan rumah atau permintaan selaku pengantin juga minta kuang wae. Oke, kembali untuk Anda, Wayen Angen. Oke, terima kasih, Gedang Beleq, uleq bejulu. Dadah. Aneh. Amun Wayen Angen jadi ketawa. Mungkin nyaman kuang wae. Kami ucapkan terima kasih. Kami mundur di hadapan Anda dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, tentunya boleh kita berjumpa lagi. Semoga selamat dan tujuan kami akan pulang. Dan bye-bye. Terima kasih.